Io mi inchino perché siete stati bravissimi, vi commentavamo fuori, ci avete regalato delle emozioni grandi. E grazie davvero, io ringrazio tutti voi e ringrazio sempre il nostro Armando Chatier. Grazie e un applauso a tutti. Non avevo mai visto gente dell'altro mondo. Ma quando mondo fa? E ma non mi facete passare! Sono incatenato! Hai come pagare? Signor no! Ma vuoi o non vuoi mangiare? E quando lo dai?